Yıldız burunlı kör sıçan. Bu meraqlı ayvançıq topraq üstünde çoq vaqıt keçire. Yuvasını ise suvğa yaqın yasay. Suvnı seve, memnüniyetnen em de güzel yalday. Yıldızğa oşağan burnu 22 ösümtiden ibaret. Öyle bir sezekli ki, bir oba qum içinde bir zerre tuz danesini bile duyar. Ayvançıqnıñ burnu suv tübünde de pek yahşı qoqu ala. O, özü üfürip çıqarğan mahsus puskaçıqlar yardımınen qoqlay. Ayvan pek yaramay köre. O, pancalarını topraqqa basa ve böyle etip yer üstü aqqında bilgi ala. Yıldız burunlı kör sıçannıñ 44 tişi bar. O, böcek, suvalçan, ufaq sıçan ve baqalarnı aşay. Ayvan suvuq avada yuquğa dalmay. Qışta quyruğı inceleşe, çünki quyruğında saqlanğan yağlar o vaqıtqa masraf etile. Kör sıçanlar qorantalarnen yaşaylar. Şahsiy ayatları topraq içinde keçe. Yañ doğğan balanıñ burnu boruçıq kibi sarılı, soñra açılıp, yıldızğa oşap qala. Yıldız burunlı kör sıçannıñ duşmanları miyavquş, yırtıcı quşlar, suvsar, skunkslardır. Adamlar da ayvanlarnıñ ömrüni qısqartsalar da, dünyada yıldız burunlı kör sıçanlar az degildir.